Hello guys, sari kaham jotono. Tei lamsogo ani vlog o, hinkhe tak se ang thumani bachao, khirok khijak. Hinkhe tak mwkhang rok suwi akhornwi ang nongno chwng tongmani room rok kisa phunugwi rw ang muchungmani ta. Hinkhe ang nongno chwng tongmani room rok phunuknai, hinkhe nwng nai tongdi ani vlog. Hinkhe yang khe nailai sabo kutung kutung wng tongna hinai phaima se sakla se mwtwrwi srajak liya bo ani bagwi thaichuk mwkhwi khaisai tongo hinkhe omo khe ani ganti nok. Bisna rok therbai ha ang hinkhe chwng thumani yakung tola o hinkhe chini alna berajak hinkhe mo hinkhe sar balti free mamani hinkhe oro bisingo hinkhe saklani makeup rok saklani omo khe saklani chajaknai boni dry fruits hinkhe oro boni sikla chajaknai mangno hinkhe omo khe ani machine rok khwnai suja khaima rok. Hinkhe tei yang hinkhe tongo filter berajak, khatni gandaro filter berao, mane twi kangphuru hinkhe silwi nai nangmani jati. Hinkhe oro taila o hinkhe ang mwtai berao, hinkhe tei kaisa taila o hinkhe oro hinkhe no ang ri tago. Hinkhe yang hinkhe chini Godrej berajak, hinkhe mo amani bag, hinkhe yang saka o hinkhe teddy bear rok. Hinkhe yang hinkhe table o hinkhe nai bo sita pita thik khaijak o. Hinkhe mo karai ni nosto wng pai ha, kok paijak ta. Bono thik ma khaina hinkhe mo khe da kwtal pai tongmani. Hinkhe yang tongo mo hinkhe chini, omo khe chini photo rok. Hinkhe yang ani ring light rok. Tei yang khe chini mairung. Hinkhe aro fridge tongo. Mungsa kwrwi aro twi botol rok mangsi. Hinkhe piyaj rok risum rok bo ang oro jaga no dao. Hinkhe karwi tong hai khe singjor kao kwrwi khe ma mao hinkhe ba oro dai tongni kha ta. Hinkhe omo hinkhe berama hinkhe oro khe singra rok apple rok omo Sprite hinkhe omo hinkhe wok buphang se do. Hinkhe oro khe amul rok cake kepek pai ha ang twi phai phuru ulta pulta khe twi phaijak hinkhe kepek pai ha ta. Hinkhe aswkno fridge o aswk kwrwi. Hinkhe omo khe ani chwlani bo boni channel, YouTube channel ni bumung swirwi namani. Hinkhe omo akra rokno ang dai rwgwrano, naile omo 100 taka ni akra, omo 50 taka, bo 50 taka ni aswk se mao morok bai longmani. Omo mangso, ui, mangso patha kwtwi do. Je ang siniya. Paiya rwngya ta, paiya rwngya khe hai paitwi phechok ha. Chali mang kwbangma naina bwradi. Bomo bo chali wngkha, bomo tongma kha. O mo hai bwkha hai wng tongo, bono kaisa kisa sino ta. Hinkhe nogo twi phaima si. Ta chali no mo pai tongla hinba sogo wngkha. Ang hinkhe mui simi helai rwsinai, hinkhe sungani phuru hinkhe saklani boni kwmwi si sungsinai pho. Ang sungmano thokjakya hin bo sungnai hi sao.